Nyob zoo ib tsoom phooj ywg nyob sau fuab cua, muaj kab mob ces tsis muaj lub sij hawm mus thaij roob thaij hav thaij toj roob hauv pes rau peb saib koom ua kev lom zem ua si ces hnub no kuv coj peb mus saib ntau yam nawb ib tsoom phooj ywg. Kuv yuav coj peb maj mam mus saib cov ntau yam no, peb saib ntau yam koom ua kev lom zem ua si os ib tsoom phooj ywg. Muaj ntsis cua lam saib nawb. Ib tsoom phooj ywg nyob sau fuab cua los yog tsoom phooj ywg kws tseem nyam cog ntoo na, kuv yuav thaij kuv cov ntoo rau mej saib. Kuv cov ntoo kws kuv naj xyoo tuaj txu naj hnub tuaj zuv ces ob dlaim ntsuab ntsuab tid na. Tam sim no nplooj lab ploog lawm os ib tsoom phooj ywg. Tej ntoo, tej xyoob tej ntoo ib sij ib phaum nplooj, ib sij ua ib zag zam os. Peb leej tuab neeg laug zuj zus rov tsis tau qab tu sab kawg ib tsoom phooj ywg. Mej puas tu sab li kuv tu os? Cas lub sab es xib hlo rau thaum yug 15 xyoo, ntiv teg ntiv taw puv nto ntsis plawg ntsej muag ntsis ntshav ai, mus txug qhov twg los hluas nkauj nyam os ib tsoom phooj ywg. Cas lub cev ntaj ntsug thaum hluas rov tsis tau qab ib tsoom phooj ywg. Ib sij ib phaum nplooj tej xyoob tej ntoo ib sij ib xyoo nws plhis lawm ib lub ntsej muag. Tshab peb leej tuab neeg ib xyoo laug zuj zus rov tsis tau qab tej xyoob tej ntoo nws laug tag los nws plhis lub cev ntaj ntsug lug tiag nws zoo li qub nws tshab li qub os. Cas peb leej tuab neeg peb ib xyoo dlhau zuj zus lawm es lub cev ntaj ntsug tsis zoo li qub os ib tsoom phooj ywg tu sab kawg. Es kuv yuav thaij kuv cov ntoo no na rau peb saib koom ua kev lom zem ua si. Cov phooj ywg kws tseem nyam cog ntoo na, kuv hom ntoo no yog ib hom ntoo muaj txaab kawg li na. Kuv pum tes hom no muaj txaab tshaj na yam kuv pum, kuv yeej pum tsis tau tag ntau yam hab tab sis yam kuv pum tes yam no muaj txaab tshaj plawg. 15 hnub puab cov kws puab txu tau 10 xyoo no tes cov no cov nam kag na, kuv mus saib 15 hnub tes yog cov luj luj yuav tau peb lub kheej kheej na. Has tes yam tsis txaus ntseeg na yam ntoo no na yog pum has ntseeg na. Yam ntoo no yog ib yam ntoo ceg tag tag li kws mej pum no. Yog ib hom ntoo tsis poob ceg li na, mus nrhav tawg huv cov teb ntoo no rauv tes yeej tsis laib rauv li. Ceg luj ceg miv los nyob tag nrho, poob ceg tsawg tsawg xwb. Peb cov ces zag nuav yeej tsis muaj ceg miv lawm, tshuav cov tseem ceg luj xwb. Ho cov nuav tes yeej tsis tau poob ceg na. Kuv muab thaij rua peb saib ua si os ib tsoom phooj ywg. Es yog mej nyam kuv cov ntoo yam nuav hab no ces leej twg xav cog ces sau comment rau kuv tus YouTube huv qab na. Kuv muaj 5000 tawm tsob yub thiab, muab txav lug moog yuav tau li 5000 tsob. Es kuv phav yam ntoo nuav ntag na. Yam ntoo no ib yam ntoo kws zoo nkauj kawg li. Txij li cog lug txug lub sij hawm nuav tsis tau zeg nplooj ib zag li na. Kuv hom ntoo nuav xyoo nuav yog xyoo thib plaub na, txav qaab txug lub 6 hli ntuj ces yog xyoo thib plaub lawm. Luaj li nuav tsis tau zeg ib zag nplooj li ib tsoom phooj ywg, mej puas tau pum cov ntoo es 4 xyoos tsis zeg nplooj mej puas tau pum? 3 xyoos tsis zeg nplooj na, xyoo nuav yog xyoo plaub, ca saib xyoo nuav puas zeg. Tab sis tam sim no los cov nplooj lab taag li lawm, cov nplooj tseem ntsuab xab tsaus nti li mej pum no hab xwb na, xyov puas zeg tsis zeg na. 3 xyoos ua ntej tes tsis zeg li. Tsob nuav tes luj kawg li na, twb yuav zoo txu na, luj nkaus plab hlaub ntug. Yeej tsis tau zeg ib zag nplooj li. Yog leej twg xoom cai cov ntoo, kuv cov ntoo no tim tuaj tau na, kuv yuav muag kuv cov yub tam sim no moog rau yav tom ntej no na. Kuv muab thaij rau peb saib. Ua kev lom zem ua si luag lub noob nyoog. Es kuv yuav thaij dlaim no yog dlaim luj na, yog dlaim es kuv cog tau luj zog. Kuv tseem tshuav ib dlaim me miv tom no hab, peb mus saib dlaim miv tom no na. Khwv kawg nkaus li ib tsoom phooj ywg. Yog mej pum kuv cov ntoo ya no lawm, mej kuv cai txhawb nqa kuv txuj kev txom nyem hab os ib tsoom phooj ywg. Vim tus tuab neeg ntsuag ntsuag no txom txom nyem li kuv ces ua ntoo ya xwb na, tsis paub ua ib yam dab tsi. Yug tsis muaj nam muaj txiv, tsis muaj leej twg txhawb. Kev ntaub kev ntawv los yug yeej tsis tau nrug leej twg kawm, yeej tsis nrug leej twg paub. Ib sim neej nyob yug tsis muaj kev txawj kev ntse, tu sab kawg ib tsoom phooj ywg. Vim tsis muaj nam muaj txiv txhawb na, tsis muaj leej twg txhawb, tsis tau mus nrug luag kawm txawj kawm ntse os, tsis nrug luag paub ntaub paub ntawv. Yug ruam ruam, raug cov neeg phem neeg tsis ncaj ncees muab yug fuab noj fuab haus lawm ntau ntau na kuv na. Kuv yog ib tug neeg luag tas tsis ncaj ncees los yug yeej ncaj xoom khua. Luag ua rau kuv los kuv zam li na ib tsoom phooj ywg. Luag muab kuv fuab fuab noj dlo hau tag los kuv zam li, kuv xav tas luag fuab kuv noj npaum hov npaum li caag ces nyaj lub ntuj zam txuj kev dlav rau kuv npaum hov xwb. Yug muab txuj kev ncaj ncees los mus siv na, yug tsis txawj ntaub txawj ntawv ces luag muab yug fuab noj dlo hau tag los puam chawj, vim yug lub qhov muag tsis pum kev ne, yug tsis txawj ntawv na. Es cas luag noj luag na. Luag ua phem rau yug npaum li twg ces yug txuj kev zoo lub ntuj pub rau yug luj npaum li hov xwb. Es ib tsoom phooj ywg, peb txhob foom ua ib tug tuab neeg phem na. Luag ua txuj kev phem rau yug yog luag qha yug xwb. Kuv tsis tu sab na, cov tuab neeg muab kuv fuab fuab noj fuab haus kuv tseem ua puab tsaug xwb os. Kuv tas puab yog ib tug tuab neeg kws qha txuj kev zoo rau kuv xwb. Luag ua phem rau kuv los kuv ua zoo rau luag no es kuv zam txuj kev dlav rau luag. Kuv muaj ib phaum luaj li nuav na tsoom phooj ywg. Nyob luaj li nuav xwb. Dlaim no yog dlaim miv na. Tseem nrug nroj nrug tsuag sib xyaw dlawg. Tseem yuav khwv heev os ib tsoom phooj ywg, luaj li nuav xwb na. Cov no ces tau ib xyoos na, cov no ib xyoos kag na, xyoo no ntxiv ces ob xyoos. Qhov no ib xyoos, ib xyoos luaj li nuav na. Ib xyoos luaj li nuav. Kuv hom ntoo kuv cog tau hom ntoo no nkaus xwb na. Leej twg xoom cai tiv tuaj tau na, kuv hom ntoo no nplooj luj luj os. Nplooj yeej luj tsawv li nuav ntag na. Kuv muaj txaab kawg li, hom ntoo no ces thaum tau hlais zoo sab hlo xwb. Tag nrho sab nuav rau nrag nuav ces tseem ntoo miv xwb na. Tseem nrug nroj nrug tsuag sib xyaw dlawg li nuav. Mej pum kuv txuj kev txom nyem mej txhawb nqa kuv hab os. Nas taub teg txhawb nqa tus tuab neeg txom txom nyem ntsuag ntsuag no li kuv na. Kuv muab kuv txuj kev txom nyem thaij rau mej saib. Yus ua neeg thun tha txuj kev txom nyem npaum li nuav los tseem muaj cov tuab neeg kws fuab yug noj yug haus npaum li ntawd hab os. Peb ua tuab neeg nyob lub sab yeej tsis zoo ib yam. Tus neeg ncauj lug qaab zib tshaj plawg tus hov yog tus phem tshaj plawg na. Peb ua tuab neeg nyob, cov tuab neeg tsis txawj has zoo tsis txawj has phem cov ntawd haj yog cov zoo os. Cov tuab neeg ncauj qaab zib tshaj plawg tus ntawd yog tus phem tshaj plawg na. Thaum phem mas phem npaum nkaus li kws lub ncauj qab qaab zib ntawd na. Es tus tuab neeg ncauj qab qaab zib has lug rau peb, peb txhob ntseeg os. Kuv tshuav ib dlaim tseem me miv li nuav na. Kuv yuav muab thaij ua kev lom zem rau peb saib ua si. Tsis muaj sij hawm mus ncig teb ncig chaw ces thaij tej teb ntoo li no xwb tag ib tsoom phooj ywg. Kuv thaij tuaj rau mej saib mej paub tas kuv tiv txuj kev txom nyem npaum li cas na, fab npaum li nuav li na. Saib kuv tseem yuav luaj siv zug npaum li cas li na, cov nuav tseem nrug nroj nrug tsuag sib xyaw dlawg xwb. Muaj ntsis tshee lam saib na. Dlaim nuav tseem yau na. Dlaim nuav kuv cog tau yog 500 tsob, tseem nrug nroj nrug tsuag sib xyaw dlawg li nuav na. Nuav muaj ntau tag nrho li na, nuav rua nraag na. Ti nkaus nraag lub pas ntsis nag lug ces muaj ntau tag nrho li lawm, kuas cov ntau tseem miv ces tuaj peg nuav tsis pum zoo. Moog ze ze li nuav no ces has pum xwb. Yam ntau no kuv cog tuab yam nuav nkaus xwb na. Kuv dlaim ntau no ces cov ntau txuam lwm yam ces ntshe tsuas yog qhov tsob yug suav tau ntag na. Kuv yeej cog tuab yam nuav nkaus xwb ntag. Kuv yuav thaij cov nuav, tom nuav rov qab mus rua cov luj lawm rua peb saib ua si na. Kuv yuav thaij cov nam rua peb saib na. Ib tsoom phooj ywg, cov ntoo nuav nplooj tsaa tsaa li nuav na. Cov nuav tsis zoo li ntoo suav es nplooj dlai dlai os. Txug tom es nwg ua kag peb dlaim nplooj tod los nwg tug yeej tsaa tsaa tuab cov nplooj tsaa rhib rhib li nuav xwb na. Nplooj tsaa tsaa na, cov ntoo, ntoo nplooj dlaaj ntag os. Tab sis muaj ob yaam os, ib yaam zoo li nuav hab kuas ib nyuam txawv zog. Kuv thaij kuv cov ntoo nuav rua peb saib koom ua kev lom zem ua si. Kuv yuav moog thaij kuv cov yub ntoo es kuv yuav muag na. Yog leej twg nyam kuv cai txhawb nqa na. Kuv thaij cov nplooj ntoo zoo zoo rau mej pum na, yam kws tsob nuav tseem pum zoo zoo kawg li na, tsob nuav tseem qeg qeg taub. Cov nplooj luj nplooj ntev tsawv tab sis nplooj cawv cawv ntug na. Cov nplooj cawv cawv ntug li nuav kuv qha mej os, muaj ib co nplooj ntsuab ntsuab nplooj yau zog nuav cawv ntug ib yam nkaus tab sis cov ntawd yog ntoo cuav na, tsis muaj txaab na. Cov ntoo cawv cawv ntug li nuav cov kuv pum muaj peb thwb na. Kuv cog tau ib hom yog cov nplooj cawv cawv ntug thaum kuv tsis tau txawj, kuv tsis tau paub ces puab tas yam ho yog yam zoo no ces kuv muab coj lug pha ces cov yog cov cuav na, nws no pha hlais tsis muaj txaab na. Ces kuv mam moog muab cov nuav tom qaab. Cov nuav zoo li nuav na. Cov nplooj zoo li nuav yog nplooj yeej yog ntoo dlaaj kag na. Kuv yuav moog thaij kuv cov yub ntoo na, cov nuav cov yub ntoo ntag na. Cov nuav ces yog 5 phaav tawm tsob na. Ib tsoom phooj ywg, saib leej twg puas xoom cai na. Cov nuav pha taag li na. Cov tsis tau pha tes tsis yog tsob puav tes tsis lug tawv xwb na. Pha tag nrho li na. Luj tag nrho li kws 90 feem pua lawm na. Tshuav qhov me ntsis me ntsis lawm xwb. Ib co luj ib co miv li, yub ntau yas tes cog tuab tuab. Cov luj los luj, cov miv los miv na. Kuas leej puav leej tsis xiam, khawb cov luj tag tes cov miv yeej luj lawm hab. Kuv yuav ua qaab zog. Saib leej twg puas xoom cai na. Xoom cai tiv tuaj tau na. Cub cub pum tsis zoo, nkag hav ntoo lawm xwb. Lam saib na. 5 phaav tawm tsob na. Cov nam nplooj zoo li nuav na ib tsoom phooj ywg. Kuv muab thaij ze ze rua mej saib. Zoo li no na, yam ntau no ces muaj txab kawg nkaus na, yam ntau no na. Nplooj tsa tsaa os, ntawm cov nplooj no nws tsis zoo yam ntau suav na, yam ntau suav ces ntawm ncau hlo peb ceg nti dlai dlai rau huv na. Tab sis cov ntau no mas peb ceg los nws cov nplooj tsa tsaa na, nplooj tsaa rhib rhib na. Tseem me me quav sab no ces tseem xyaw nroj xyaw tsuag na. Ib txha cov kws kuv cog ntoo, kuv cog ntoo cuav kuv pha ntev luaj li nuav lawm na. Ho cov kws cog hauv paug ces tsis tau luj na. Cov no yog cov cog hauv paug na, ib tsoom phooj ywg. Kuv cov ces kuv cog tuab hom no nkaus xwb na. Cov no yog muab tua tshuaj na, muab tua tshuaj es nws raug khem nis ces nws cia li miv li nuav lawm na, cov no yog raug khem nis na. Cov khoom theb tag tag ces yog tsis raug khem nis yog cov nuav na. Cov nuav theem huv qab no, theem nws yog thaum tua nplooj mog raug khem nis. Mus rau theem saum nuav na, tsis yog, yog khoom theb na. Kuv thaij rau peb saib li nuav ib tsoom phooj ywg. Mej pum kuv txuj kev txom nyem mej kuv cai txhawb nqa kuv hab na. Leej twg xoom cai cog kuv tuaj tau na. Kuv mam li sau kuv tus npawb xov tooj rau huv cov ntawv huv nuav na, yog leej twg xoom cai cog kuv cov yub ntoo no ces sau ntawv tuaj rau, hu xov tooj tuaj rau kuv na. 5 phaav tawm tsob na, tab sis 5 phaav tsob tej zag nyaj yuav tau. Cov tuab tuab, cov luj los muaj, cov miv los muaj. Kuv yeej puav leej tsis xiam na. Cov no ces lug tag li na. Hauv paug lab twb ploog li no xwb na. Lug tau zoo nkauj kawg li. Lug tau zoo nkauj kawg li na. Hauv paug lab twb ploog xwb. Lub qhov muag zoo li no na. Lub qhov muag ntoo zoo li no na. Lug zoo nkauj kawg li. Lub twg los lab ploog, lub twg los lab ploog xwb. Cov qhov muag ntoo ces zoo li no na, kuv thaij ze ze ua av kawm na, nej lam saib na. Cov luj ces pha tag lawm, tshuav cov miv ces pha tsis laib li cov no na, cov no yog cov miv. Cov tuab tuab cov luj los muaj, cov miv los muaj. Kuv cov luj ces yog cov feem ntau lawm. Cov no ces puav leej pha tag nrho li na. Pha tag nrho li 90 feem pua na. Cov nam yog cov nuav na, cov kuv txav lug pha na. Nplooj ntxhee quas txag zoo nkauj kawg li. Kuv cog tuab yam nuav nkaus xwb na. Kuv mus pum hom ntoo no ces hom ntoo ces kuv nyam tshaj plawg li ces kuv yeej tsis cog ib tsob lwm yam li na. Kuv cov tes tuab co no nkaus nkaus li xwb na. Nplooj zoo li no na. Nplooj luj tsawv ntau, nplooj ntev ntev na, muaj ntsis zoo li nplooj txiv nkaus taw tseem tsawv na. Tsob los zoo xwm tsob li na. Cov no cov khoom theb lawm na. Cov sab pem no yog yub ntoo, cov yub ntoo es tseem yuav muag na. Kuv thaij li no rau peb saib os ib tsoom phooj ywg. Tsob no Ze ze li puas tseeb kawg na. Saib mej puas nyam na. Kuv yuav cog, kuv yuav muag hom ntoo no ntag na. Hom no tias yog hom kuv txav coj lug pha lawm na. Kuv pha tuaj hom no nkaus xwb na. Hom ntoo no yog ib hom ntoo kws kuv yeej tas yog hom zoo tshaj plawg lawm no na, raws li kuv pum. Cov nplooj tsaa tsaa os, tsis zoo li ntoo suav. Ntoo suav mas nwg ncau kag peb nplooj tom no ces nwg paub paub dlai dlai na. Ua cov nuav ces nwg ncau kiag los nwg yeej tsaa quas rhib li no li na. Nwg cov qa nplooj nwg peb dlai qa nplooj ua kag, nwg tsis zoo li ntoo suav yuav dlai rau huv na, tsaa tsaa rau sau na. Mej saib cov ntoo no nwg ncau kag peb ceg los nwg tsaa tsaa. Ho ntoo suav ces tsuas yog nwg ncau kag nplooj ces peb dlaim nplooj cia li pau kag rau huv lawm no na. Ho cov nuav mas nplooj tsaa rhib rhib xwb na. Cuag qab tsev xwb na, cov nplooj ntoo no na, cov nplooj tsis pau li ntoo suav na. Li ntawd xwb os ib tsoom phooj ywg, nyob zoo mej na, sib ntsib dlua na.